Hey, goodemorjen hia un soo met miene Breeda un Sestren. Woo deit et hia un soo met junt aula? Hab jie een scheenet Wäakjenenj jehaut? Mea jelieet? Hey, wie kjikjen bloos forwards hia un soo fa dise Faustdoag wieda. Un eent, wie sent vondoag bie dän 11. Dach aul. Daut jeit soo sea bosich, weet jie, wan wie forwards kjikjen doonen, woo lang noch, dan jeit et eensjemol nich soo bosich, nich? Oba wan wie kjikjen doonen, wua wie aul sent, dan mott wie sajen, bloos dankscheen, Jesus. Amen. Ekj weens mott, ekj weens kaun sennen daut de 11 Doag, wow. Nu, waut deit et hia nu? Okay. 11 Doag, daut es aul een feinet Stoot un wie sent nu boolt haulf derch. Wan vondoag nu es de haulwe Dach, bie dän 11. Dach, wie sent haulf derch met 21 Doag von Fausten un Bäden. Un ekj kjikj forwards dit derchfieren. Ekj kjikj nich forwards seenen woo lang ekj woa, ekj kjikj forwards waut et derch es. Un waut deit et, daut deit somewhere von ons, ekj hab et emma wada un daut woa ekj wada sajen. Ekj hia et von Aunfank bie Fausten, hia ekj dit, von de Ieed loosrieten. Un waut, wan wie bäden, dan binjen wie ons em Himmel aun. Un daut freit mie soo sea, un ekj frei mie fa aul dee, waut met ons toop gonen dan. Un eent, waut ekj bloos docht, doa sent dree Dinja, waut du un ekj motten doonen, toom waut wie kjennen forwards gonen un wie kjennen wausen un wie kjennen Dinja doonen. Daut ieeschte es, wie motten Gott sien Wuat kjanen lieren. Okay, wie motten daut läsen. Wie motten läsen un wie motten kjikjen, waut et es. Un doawäajen es et soo sea fein, daut wie dit derch daut Program gonen doonen, dit Joa de Bibel gaunz derchläsen. Okay, daut es sea, sea fein. Oba daut tweede es, bloos Bibel läsen woat die noch nich halpen. Daut tweede es, du motst Openboarunk haben, wan du Bibel läsen deist. Un daut es wuarom wie motten, wan wie kjikjen dan Johanes 14 un Johanes 16, wua Jesus sajcht, hee woat ons een Treesta schekjen, hee woat ons eenen schekjen, dee woat ons en aules denkjen halpen. Waut meent daut? Daut meent denkjen halpen, waut Jesus jedonen haud, daut du un ekj daut uk kjennen doonen. Ons fält daut denkjen to halpen, wan wie daut läsen doonen, okay? Bloos daut läsen halpt nich. Daut meent, wie motten Openboarunk kjrieen en daut Wuat. Un daut dredde es, daut tweede es, wan du bloos Openboarunk kjrichst, woat die noch weinich halpen. Oba wan du ieescht Openboarunk hast un dan du waut met deist, daut es, wua dien Läwen kaun veendat woaren. Un waut mott daut, waut doamet doonen, daut mott jeweenlich, wan wie eene Openboarunk kjrieen von Gott sien Wuat, daut deit aun ons Fleesch rieten. Daut deit ons mea sennen, wie kjennen mea doonen aus ons Fleesch well doonen. Un daut es wuarom sea, sea väl vondoag dän Dach jäajen sent, jäajen daut Gott kaun vondoag noch Dinja doonen. Wuarom? Because dee wellen nich loten äa Fleesch utrakjen. Weet jie, wan wie eene Openboarunk kjrieen von Gott, daut mott ons Fleesch opprakjen. Daut mott sikj, hab jie met soon Bilt, ekj hab met soon Bilt, wan wie wudden motten somewhat, waut sikj mott opprakjen, daut mott sikj stretchen. Mott sajen, wan du wurscht sea Muskels buen, ekj hab mol jedonen daut un dan deed miene Muskels sea een Stootje doonen de wee. Wuarom? Because ekj haud dee too sea utjerakjt. Un wan ekj dee utrakjen doo, dan es doa Rum fa mea. Okay? Un daut es waut et es, wan wie fausten un bäden. Wie doonen somewhat utrakjen, daut doa mea Rum es fa mea. Kaun daut passieren, daut ekj onen fausten bäd? Yes, daut kaun, oba doawäajen well ekj die sajen, doa sent dree Dinja. Daut ieeschte es, du deist daut Wuat läsen. Daut tweede es, du deist daut Openboarunk kjrieen, wan du daut Wuat jeläst hast. Un daut dredde, waut steit, daut dredde es, du deist met de Openboarunk waut. Du jeist un deist doa waut met. Dan es daut soo aus daut hia sajen deit en Markus, dän 8. Kapitel, doa sajcht et, Varsch 35 sajcht daut: Wiels wäa sien ieejnet Läwen raden well, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen wäajen mie un daut Evangelium velieren woat, woat sikj daut raden, sajcht daut. Okay? Dit es sea interessaunt. Dan Varsch 36 sajcht daut: Wiels, waut wudd een Mensch daut halpen, wan hee de gaunze Welt jewennen wudd, wan am oba siene ieejne Seel kosten wudd? Varsch 37. Oba waut kaun een Mensch jäwen, siene Seel trigj to kjrieen? Okay, nu hia Varsch 38 sajcht daut: Wiels wäa emma sikj met mie un miene Wieed mank dise sindliche, ehebräakjische Generation schämen woat, met dän woat de Menschensän sikj uk schämen, wan hee en sienen Voda siene Harlichkjeit met siene heilje Enjel toop komen woat. Weetst, un dit es mie sea, sea wichtich. Waut sajcht hee hia soo? Du un ekj motten loten ons changen, okay? Wie motten ons loten changen, wie motten soo bekomen aus hee opp de Ieed wia. Un waut ekj beseenen kaun, daut mott stretchen, wie motten ons loosrieten von dise Ieed. Un eent es passieet krakjt derch Fausten un Bäden. Un wan wie hia nu aul 11 Doag bie sent von Fausten un Bäden, un wie kjennen dit derchfieren, ekj weet daut wie woaren, waut kjenn wie expecting von dit? Eent kjenn wie expecting. Wie kjennen expecting daut wie woaren utjerakjt woaren un daut doa mea nenn kaun. Wie motten utjerakjt woaren. Daut es vondoag daut Wuat. Dän 11. Dach, wie motten utjerakjt woaren, soo daut doa mea nenn kaun. Oba wan doa mea bennen es, dan sent du un ekj mea veauntwuatlich. Un wan wie mea veauntwuatlich sent, dan kjenn wie mea doonen opp dise Ieed. Woo hab jie daut mol jehieet? Ekj weet, ieescht emol woat sea väl von dit jerät, daut sajcht, wan, soo väl mea du weetst, soo väl mea best du veauntwuatlich. Soo du bäta doo nich läsen Bibel. Du bäta doo nich von dit Wuat läwen. Du bäta doo nich irjentwaut ooda too väl no de Kjoakj foaren. Ekj well daut seenen. Un doo nich too väl aun de Bibelstund foaren, because du best mea veauntwuatlich. Un ekj well bloos sajen, wäa emma daut mol jesajcht haft un veleicht nenjebrocht, daut es 100 Prozent rajcht. Oba weetst du waut, doa sent twee Dinja. Eent es, du woascht nich mea veauntwuatlich sennen. Un wan du nich mea woascht veauntwuatlich sennen, dan best du aul schuldich. Because du weetst daut, du sust mea haben. Okay, wan een Mensch sajcht, ekj well nich mea veauntwuatlich sennen, du, wie weet nich mea weeten, wie, dan weet mea veauntwuatlich sennen, dan weetst aul too väl. Un daut tweede es, wan du mea weeten deist, dan kaust du mea veauntwuatlich sennen, dan kaust du actually mea doonen opp dise Ieed. Du kaust een jratra Säajen sennen, du kaust mea Menschen daut Evangelium brinjen. Soo, waut brukt daut? Utrakjen ons loten. Soo, vondoag utrakjen loten, daut brukt daut du un ekj von ons selfst vejäten doonen. Wie doonen aun am denkjen. Soo, dän 11. Dach, daut es een scheena Dach, de 11. Dach, woa een poa Dinja doonen. Eent es, dien Kjarpa, dee schift en dän 11. Dach en dän 18. Dach. Wan du bloos von Äten gaunz deist, gaunz bloos drinkjen deist, ekj well die bloos sajen, een poa Dinja hia un soo. Lot, doo nich surprised sennen, wan die vondoag woat een kjlien bät onjemaklich veleicht met woaren, ooda dien Kjarpa woat sikj veleicht een bät feelen, no, dee weet selfst nich waut dee deit. Wuarom? Because wie gonen dän säwenden un dän 11. un dän 18. Dach, deit ons Kjarpa sikj gaunz shifting to een nieet Level dan gonen. Ekj räd aul latst een bät von, oba de 11. Dach, deit dien Kjarpa sikj shifting un dee fangt aun von daut to äten waut du jesaumelt hast fa Joaren un Joaren en dien Kjarpa. Un daut woat die jesunda moaken. Dan no de 11. Dach woat noch eent latst passieren. Dee sajen, de 11. Dach, dan deit daut waut die haft trigjjehoolen to mea denkjen, daut du nich kloa denkjen kaust, daut deit sikj wajchnämen, soo daut du woascht kloara kjennen denkjen. Weetst du waut, wan du fausten deist, wan du beste Doag jefaust hast, besonda 11 Doag un wieda, dan woascht du kjennen soo kloa denkjen, aus du noch nuscht ea hast kunt denkjen. Daut deit aul daut Zocka, aul daut Schlajchte, waut du fa Joaren doa jesaumelt hast, daut deit daut sied, soo daut du mol kaust 100 Prozent, 100 Prozent, wie kjennen noch mol wesse Prozenten, oba daut wie kjennen mea Prozenten ons Vestaunt denkjen kjennen. Soo, goode Dinja doabie, amen. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, daut du woascht verwoats gonen, daut du woascht dit derchfieren, woo wie haben met aunjefongen, un nich oppjäwen, okay? Hia es noch eent, Lukas 17, Varsch 5. Dit es een Dinkj, waut ekj hia läsen deed hia un soo, waut de Har säd to mie, dit es noch eent fa vondoag. Okay? Dit es, daut sajcht et dit. Dan säden de Apostel to dän Harn: "Stoakj ons dän Gloowen." Weetst du waut, wan irjentwäm fält hia een Gloowen to stoakjen, ooda daut dee mol kunn Gloowen haben, daut es mank ons Volkj vondoag. Ons dietschet Volkj fält Gloowen, daut wie kjennen Dinja doonen. Okay, waut sajcht daut hia? Un soo, dan sajcht de Har es dit. De Har kjikjt dee aun un sajcht: "Bloos kjikj mol, ekj well junt wiesen, waut Gloowen es." Un dan sajcht et es dit. De Har oba säd: "Wan jie eenen Gloowen aus eenen Saumkuarn hauden un to disen Molbäaboom sajen wudden, dee sull sikj rutrieten un em Mäa saten, dee wudd junt jehorchen." Waut meent daut? Hee sajcht es dit: "Ekj well junt wiesen, waut Gloowen es. Wan jie wellen weeten, waut Gloowen es, dan horcht no miene Wieed un kjikj en jun Läwen, waut doa passieren deit." Waut es disen Boom? Dis Boom es jeweenlich es ons dit. Because ekj saj es dit, een Boom mott daut ieeschte, waut mott een Boom haben, om waut dee kaun wausen, dee mott Wartlen haben. Un de Wartlen, wua mott dee hangonen? Dee mott somewhere en Riefa nenjeplaunt woaren. Un waut mott dan? Dan mott rutkomen un daut jeft een Boom un de Boom haft Frucht un daut produzieet fa aundre Menschen. Okay, oba sea väl von onse Läwes, wie haben Beem, waut nich goode sent. Okay, daut es een schlajchta Boom. Daut sajcht, een schlajchta Boom woat schlajchte Frucht brinjen, een gooda Boom woat goode Frucht brinjen. Un waut ekj seenen kaun hia un soo, woo Jesus hia säd, because de Jinja, waut dee sea, sea opp to doonen wia, dee sagen daut, woo Jesus de beese Jeista utdriewen, un see kunnen daut nich. Un dan sajcht Jesus, es dit, wan jie woaren to dän sajen, dee saul sikj rutriejen un em Mäa schmieten, dee woat daut doonen. Waut Jesus hia, waut ekj hia beseenen doo, waut Jesus sajcht, sajcht hee, wan jie woaren to dän beesen Jeist, waut de Menschen sikj haben nenjeplaunt, veleicht generational curses, veleicht Krankheit ooda irjentwaut. Daut es doa nenn met Wartlen un dee Beem, un daut haft een Boom jejäft. Wan jie woaren to dän sajen, riet die rut un schmiet die em Mäa nenn, dan sajcht hee, daut woat passieren, dee woat daut doonen. Un hia rät hee jlikj von Jeista, waut doa bennen sikj haben faustjebungen. Sajcht hee, wan jie dee woaren aunfoten un rutrieten, dee woaren sikj unjastalen, Maun. Un wan ekj dit seenen doo, dan saj ekj bloos, du un ekj sellen mea Gloowen haben, wan wie dit wellen haben. Because dee säden daut, de Jinja säden daut. Wie kjennen daut seenen, ons Gloowen es schwak. Oba dan sajcht Jesus, wan jie woaren Gloowen haben, dan woat daut passieren. Soo, vondoag, jeff nich opp, faust wieda. Un eent, waut ekj sie, woaren derch fausten en lange Tiet, okay? Daut, fausten, de Bibel rät jeweenlich bloos von een Dach von fausten, okay? Oba doa sent mea von 40 Doag jefaust un haben uk 21 Doag jefaust, Daniel deed 21 Doag fausten. Soo, daut es, wan du ieescht en lange Tiet es, eent, daut die rät daut dolla von de Ieed loos, aus ekj sajen deed, oba dien Fleesch mott opp eemol to Sied gonen, soo daut de Jeist kaun fangen un die bennen produzieren, waut dee actually es. Un wan de Jeist daut ieescht kaun doonen, dan fangst du opp eemol Sechaheit to kjrieen. Un wan du ieescht Sechaheit hast, dan kjrichst du Gloowen. Un wan du ieescht Gloowen hast, dan mott sikj aules unjadon moaken, waut rom die es. Un daut es, waut ekj die vondoag well sajen. Doawäajen doo wie dit en Stoot fausten, because dit deit ons Fleesch to Sied gonen, soo daut de Jeist kaun daut actually doonen, waut hee saul doonen. Because wan wie läsen dan en Reema 8:16 sajcht daut, Gott sien Jeist jeft onsen Jeist, daut wie siene Kjinja sent. Un doawäajen mott wie kloa haben, ons Jeist bennen saul kjennen daut produzieren, waut hee well. Un waut es daut? Daut es, wan wie läsen en Galata 5, doa sajcht daut aula, waut de Jeist aules deit. Dee rät, dee es leeftolich, jeduldich un aul dise Dinja, waut de Jeist deit. Un wan daut en die saul produzieren, dan mott eent, mott Fleesch stoawen. Weet jie, waut Jesus sajcht daut? Ekj jleew, daut es en Matäus, no, daut es nich Matäus. Ah, ekj jleew, en Lukas 6 veleicht. Oba daut woa ekj nich nau sajen. Oba doa sajcht daut, wie sellen däachlich ons Kjriez opp ons nämen un am nofoljen. Waut es een Kjriez? Kjriez es stoawen. Daut meent, wan du someone een Kjriez sitst bie sien Highway, du sitst, du best jestorwen. Un weet jie waut, un daut es, waut hee sajcht, sajcht hee, jun Kjriez, daut sell jie däachlich opp junt nämen un mie nofoljen. Un eent, woo du un ekj daut kjennen doonen, daut es, wan wie fausten un bäden doonen, dan doo wie däachlich ons Kjriez opp ons nämen un sajen, nich mea John Wall, dee daut läwen deit, oba Jesus Christus. Ekj stoaw, soo daut du kaust läwen en mien Läwen. Un daut es bloos soo sea fein, wan wie daut kjennen doonen. Soo, doawäajen well ekj die bloos sajen, jeff nich opp, fia daut derch, waut du hast met aunjefongen, un daut woat daut doonen, waut daut sajen deit. Noch eemol, dien Fleesch woat stretchen, daut woat rieten, daut woat mea opmoaken, soo daut doa mea nenn kaun. Soo daut Gott sien Wuat kaun en die bennen 100 Prozent tus sennen, soo wan du woascht gonen, daut Beem woaren utjeräten woaren. Jieda Diewel, waut sikj doa faustjewarkjelt, wan de generational curses sent äwa diene Famielje, wan een generational curses es von Krankheit äwa die, wan een generational curse es, waut rom die es en diene finanziell, waut die emma deit rauf brinjen, emma sajen, daut du kaust nich. Weet jie waut, derch dit Fausten un Bäden woascht du opp eemol sajen, ekj kaun nu jleewen, daut dise Wartlen woaren rutjeräten woaren met Beem toop, waut emma nich goot es. Daut woa wie to Sied schmieten un wie woaren de goode Frucht nenn plaunten un daut woat goode Beem jäwen un daut woat Frucht brinjen un daut woat een Säajen sennen fa de Omjäajent, wua du un ekj woaren sennen. Een schlajchta Boom, dee deit Poatslei, dee brukt Wota un dee brinjt oba nich Frucht. Du kaust, opp eene Städ sajcht Jesus, daut sajcht hee, ekj grow doa rom, ooda dee groft doa rom, un dee jeft nich Frucht, sajcht hee, daut es bäta, wie dän utrieten doonen, daut ons dee nich waut kosten deit. Weetst du waut, een schlajchta Boom deit, dee kost die waut. Wan de Diewel en die bennen es, daut kost die. Wan doa woat een Curse opp die sennen von Krankheit, du woascht emma dän Dokta motten steewen, un de Dokta woat die emma wada, dee woat die dit un dit un dit un dit jäwen, daut woat die waut kosten. Wan du somewhat aundret hast, daut woat die kosten. Wan du eena hast, waut emma dit deit, wan du een Boom en die bennen noch hast, waut doa emma doll es, lot mie dit sajen, daut kaun die diene Famielje kosten, daut kaun die die Frind kosten, daut kaun die diene Oabeitsstäd kosten, daut kaun die Dinja kosten, waut rom die aunjeit. Un aul dise Dinja mott wie seenen, daut dee nich een Säajen sent, daut dee ons waut kosten, soo daut es bäta, wie rieten dän ut un schmieten dän wajch un doonen doa loten een Boom nenplaunten, waut doa kaun Frucht brinjen. Un weetst du waut, Frucht, daut es nich fa dän eenen Boom, oba daut es fa de Omjäajent, waut doa rom es. Daut es fa diene Famielje, daut es fa dien Wieet, daut es fa diene Omjäajent, fa diene Oabeida, wua emma du best, wan du woascht goode Boom en die bennen haben, dan woaren dee daut Frucht kjrieen un daut woat een Säajen sennen. Un daut woat en dee Omjäajent woat daut waut Goodet doonen. Soo, lot mie dit sajen. Wan wie daut Wota, daut Jesus Christus, daut Wota, loten bie dän Boom Frucht brinjen, waut een Säajen es. Amen. Soo, ekj hab hia bloos eene groote Openboarunk jekjräajen, met ekj hia räden doo. Soo, ekj hia soo väl mea. Weetst du waut, ekj well hia, ekj hab hia, ekj well noch wieda goot Bibel läsen, because ekj see hia, es waut Goodet bie Johanes 15 von dise Frucht aula. Ekj kaun hia mea Dinja sajen. Weetst du, jo, daut es doch soo scheen, wan jie soo doonen räden. Ekj kaun nich jedocht aun Verrebs von dit räden, von waut ekj hia nu jrods jerät hab. Oba ekj see hia soo väl Openboarunk bie, waut Gott sajen deit, un dit es fa mie, un ekj näm daut aun, un ekj woa daut hoolen. Wan du daut hast jekjräajen, somewhat von dit, näm daut aun, un hool daut faust un saj, dit es mient, un ekj woa doa waut met doonen. Em Nomen von Jesus. Amen. Soo, hat wieda bloos een sea jesäajenden Dach. Ekj woa noch hia noch bäden fa junt. Un dan woa wie wieda gonen, seenen waut wie wieda doonen. De 11. Dach es aunjefongen un de 11. Dach woa wie derchfieren, em Nomen von Jesus. Soo, ekj dank die, Jesus, krakjt nu jrods fa jieda eena, waut hia horchen deit. Ekj bäd een Säajen äwa dee. Ekj bäd, daut dee woaren sajen, dit es een Dach, waut de Herr jemoakt haft. Ekj woa mie freien un froo doabie sennen. Ekj woa nich loten de Omjäajent mie kontrollen, oba ekj woa de Omjäajent kontrollen met Jesus siene Krauft. De Omjäajent woat veendat woaren, wan ekj Jesus en mie hab. Nich de Omjäajent woat mie omendren. Dankscheen, Jesus, daut du de Menschen woascht Krauft jäwen, daut du dee woascht Moot jäwen. Un ekj bäd, wan doa irjentwua noch Krankheit es, un jo, wua sent väle Menschen foaken krank, oba ekj well die bloos sajen, Jesus betold Krankheit 2000 Joa trigj aum Kjriez opp Golgatha. Dee betold doa un krakjt nu jrods em Nomen von Jesus. So be it in Jesus' name, daut du jeheelt best, daut du verwoats gonen kaust. Hee betold diene Krankheit, hee betold diene Sind. Soo daut du daut kaust aunnämen un daut fa dien Kjarpa aunnämen un sajen, ekj sie jesunt, ekj sie jeheelt un ekj sie jerat derch daut Bloot von Jesus Christus. So be it in Jesus' name. Soo, ekj spräakj bloos Säajen äwa die. Un wan du irjentwäa hia best, daut dit hia horchen deit, un dee haft noch nich Jesus aus sien Rada, du weetst daut nich, nä, wan du woascht stoawen een Dach, daut du Jesus hast, lot mie dit sajen, vondoag es de Dach fa Radunk fa die. Näm daut aun, näm daut aun. Daut es fa die. Un dan go doo doa waut met, em Nomen von Jesus. Halleluja. Hat wieda een jesäajenden Dach, lot et scheen gonen. Un dan seen wie ons hia soo lota von mea von en Gott sien Wuat, en Openboarungs, en daut Utläwen.